June thla 21, sorry, July thla, July thla 21 zanlei thawngchim kan tong ṭhan hna. Zaangfatin kan The Chinland Information thazaang ka petu, The Chinland Information thawng ra ngai tawntu Chin mipi nan dam cio lai tiah ka ruah. Tuzaan zong zaan dang bantukin kan Laitlang thawngpang, kan Chinram thawngpang, cun le Kachin ram, Rakhan ram ti pawl hriamtlai dirhmun le cawlcang ning pawl le ralhrang thazaang ma cak deuh, tlangcung hriamtlai pawl thazaang dah a cak deuh timi pawl kha tuzaan ah zaan dang bantukin kan zohṭi ṭhan hna, kan zohṭi ṭhan hna lai i pakhat hnu pakhat in kan kal ṭhan hna lai. Le midang nih thawngpang thei ve hna seh ti hna nan duh ahkhan cun share zong nan Facebook le nan group tete zong kha tuahpiak khawh an si. Le Atu lio Hakha khuachung mi mino hi nan ralring ngaingai a hau maw? Thawng kan than lengmang ko hna, kan chim lengmang ko hna. Chin mipi sinah Zack Fighter kong siseh, thil dang kong kong ah thawng kan than peng hna, kan chim peng ko hna nain bia ngai lomi le kan bia zeirel lomi nan au tam nan hol tam ah ti lawng a ti hmangmi pawl kha nan fimkhur ngai hau. Nan pawng te ral nan ral an um peng timi kha von chim hmasa ka duh. Le thawngpang chung ah ngai kan luh hlan ah biahmaiṭhi phun in chim ka van duhmi a um. Cucu zeidah a si ti ahcun hin tluk in Chinland Chinland Council ralkap CDF le CNA le Chinland Council le kan hruaitu Kan pale sinah seh ralkap lei in CDF, CNF, CDF le CNFA nih kan ral zeitidah Chinram in kan dawi lai i kan tei lai tiin a lamkip i an buaipi cuahmah. Kan ralkap hna nih an nunnak thap in ramcar ral an tuk i an do cuahmah lio ah Chinmi cheukhat le Chin media cheukhat hna nih Falam ca he, Lai ca he, Mizo ca he, Kawl ca he, Tidim ca he Falam khuachung ah mipi kir ding in le ralhrang thazaang a ṭhawn chinchin khawhnak ding ah le ralhrang thazaang a fek chinchin khawhnak ding ah online kip in ca kan ṭial i hruaitu hna nih mipi kir ding in sawmnak kan tuahmi hi Zei khi hme kan ruah hna ti ka ruah tikah khi ka lung khi a fak, ka ngei zong a chia. Kan ralkap hna nih kan ram a kan firpiaktu, kan holh le kan ca kan biaknak kan hrawhpiaktu, kan ral zeitindah kan tei la tiin an kalpi i an thazaang dihlak, an fimnak dihlak hmang i tuah ral an tuk cuahmah ti. Kan kan hruaitu hna nih khua an khan cuahmah teinak ding lam. Bia ṭha cung hlawn cio number 4 a sing ka thei maw? Number 4 lei a kirmi an si ka theih. La khakha tlaihrem an timi kha tlaihrem aa tel lo maw? Tlaihrem kong tete hna kha aa tel i tlaihrem an si lo, tlaihrem kong si lo. Tlaihrem aa tel lo. Bank hna i zei na ratu an ti hna bank hna an kirter ṭhan hna. Le khampatlai kong kha cu kan zoh te hna lai le. Hin tluk i kan ral zeitidah kan tei lai, Chin ram ah ummi ralhrang zeitidah kan dawi hna lai ti lio ah Online chungah Falam in Kale in Falam le kir a duh nen um ahcun motor kan i chiahpiak hna. Kir khawh a si ti te hna in media hna nih nan ṭialmi le nan phuanmi nan thling za lo maw? Kan ram lila ah kan tlaihhrem cuahmah, kan thah cuahmah, kan inn kan lo kan khangpiak cuahmah lio ah ralhrang thazaang a fek khawhnak ding ah le ralhrang an thazaang a ṭhawn khawhnak ding caah Falam kir ding i motor ka leng kan i chiahpiak hna ti hna online chawn nan ṭial le hruaitu pipi Laimi mifim kan i timi hna Chinmi chung mifim kan i timi hna nih bochanmi media hna nih hin tiin online chungah nan phuanzarmi le nan ṭialmi nan thling a za lo maw? A hlei in sian au sian dem ralkap hmai khi zeitidah nan kha? Falam mino tam tuk ramca nunnak a pe cangmi le ralhrang nih an thami hna le kutke tlamtling ti lomi nan min nan ralkap pawl hmai khi zeitin nan kha? Ṭha tein khua kan ruah piak u. Ṭha tein khua kan ruah piak u. Kei cu ka lungfak bak ah hin tluk i kan ram lila kan ram cia Kan an ram ah ka buainak kan siam cu kan ram bak an ral ah kan tha a kan nong a kan tlaihhrem ko bu in to. Media cheukhat le hruaitu cheukhat nih Falam kirnak ding ca motor tu tiang nan khua khua nan khan pek hna i ralhrang tha zong fekter nan tim i ralhrang tha zong ṭhawnter nan tim cu nan duh tawk in kirter u a caan a phak tikah cun a caan ning thil a kal te lai. Dothlennak hin kan ngol ne mama lo. Ralhrang he ramdaihnak ser timi nan mang hmanh a tling dah lo. Kun no Falam cheukhat nan duh chung khat mipi kirter hna u nan duh chung khat Falam khua chung umter hna u. Kan ralkap kutke tlamtlin ti lo mi Falam ralkap an sia CB an sia CC an sia a hmai kha ding si ṭung lo. Kan mipi kan tha piak mi le kan tlaihhrem piak mi khi tikhin maw sullam ngei lo kan chia dih lai. Kan inn le kan lo a rawk cang mi vialte khi zeitin dah sullam ngei lo kan chia dih lai nemam. A ngam chung Chin hriamtlai le Chin media nih Min Aung Hlaing kan ngam ve. Kan ṭhua seh, kan deng seh, kan ṭhuat ve la, kan den ve la. Amah ma cak lai, kanmah ma cak lai, kan zau te hna la seh. Kan nih cu a nungmi Pathian ah kan umpi. Kan ram lila ah buainak na siam. Kan ram lila ah kan do caah phomh ko lai, kan din ko lai. Cucaah Falam kir ding phun in motor a tawrel mi pawl le Falam kir ding phun in mipi a forfial mi media zong kha kan thei ko hna. Your time will come, bro. Your time will come. Nan caan a ra te lai. Ke cu bia ka chim ah sawsawh in Thei ve ti lo. Bia ṭha cung hlawn cio tleihrem kha dawh an van ṭial chih le a puai ka ti ngai ngai le si. Media dang hi zum an um kho ti lo nangmah dah ti lo bro. Ka lawm. Tleihrem ah tel lo ka ti ka dik ko lo maw? Bia ṭha cung comment ah rak lei ṭhan ti law. Tleihrem ah tel in ka thei lo ka cu thawngpang ṭha tein ka hlat mu. Thawngpang ṭha tein ka hlat. Khampatlei ah ummi Kanan lei ah ummi kan ralkap pawl ṭha tein ka chawn hna. Khampakhua chungah tleihremnak thawng a thangmi zeitindah a si? A hmunhma ummi nan si le thil sining nang ka nang ka hrilhfiah kho maw? Online chungah van lang ngai ṭung le tiin ka hal hna i an ka lehmi cu ai siabawi hin cu tleihremnak a tel lo. Khampat khua chungah an lut i ralhrang nih zeidah nan van tuah an ti i an bengh hna. A pa le a fapa kha voi hnih veve an bengh hna i nu kha cu zeiti hmanh ti lo an kir an kirter ṭhan hna timi kha Ka ti la an ka len i si le kha kong cu fiang deuh tein tang le khan van langhter te la mu. Ale asiahcun Khampat lei kong kan lu hlan Kanan lei kong kan lu hlan cun khi thawngpang dong kan lu hlan ah Thantlang khuachung le Thantlang khuachung kan va lut hmasa hna lai i Thantlang hin tucun bom thong a um lo. Meithal thawng zong Thantlang khua chung a um lo. A um lonak a ruang bik cu Thantlang hi ruahpi a sur peng caah sac ralhrang nih pehzul in bom an thla kho ti lo i hmai an nor kho lo. Atu cun Thantlang khuachung meithal thawng le bom thawng a dai. Atu lai pathla tiang cu timi kha Thantlang khua kong he pehtlai in mipi sinah ka chim khawhmi siseh law. Cun Thantlang khuachung kong he pehtlai in Thantlang pawng hrawnghrang ah ummi tahchunhnak ah Sopum ti pawl ti ka chim ṭhan ko lai. Zanzan zong ka chim cang. Leikuan, leikuang an ti ko lo maw? Nil, nil ti pawl ah nil ti si ko maw? Nil ti pawl ah kal ti. Kha pawl kha atu lio cu i sum deuh ti kha kan duh piak hna. A ruang cu Thantlang, Thantlang khuachung ah hin sac ralhrang a chung ah hin an um i an umnak pawng hrawng ah hin kan mipi ralkap an um ve caah kan mipi ralkap umnak lei hawi in RPG ti pawl hriampi an kah lengmang. An kah lengmang i Thantlang pawng hrawnghrang ummi Lanaci hriampi nih an khen khawhmi hna a si caah lava lei nai in siseh lava pawng hrawnghrang ah va cawlcang le ṭhutdir kha cu atu lio Thantlang kan dirhmun he pehtlai in i ralring u law fimkhur u timi ka chim ka van duh. Sizat mang diamond aw ang le te na na duh le Hakha ca comment ka pe maw Falam caan ka pe hlah a rel zong ka fuam lo cun dai na ka ti ahcun dai na ngei fuam lo sala chuak si sizat mang nangmah ngai ding bia ka chim lo maw nam nga nam ma pawl biadik a duh a duh lo mi le CC na tai na hmu sula ti a phang mi ralhrang a ṭan mi ralhrang le a dir mi pawl kha kha pawl kha nan duh le ka pei cu kha um duh hlah Nanmah bia ngai tiah ka chim lo maw? Ram dawtu, miphun dawtu hna ngei ding ah bia ka chim mi si. Cucaah na ngai fawn maw chuak sizat mang Ti. Ka ca ka ka peisa ṭhahnem na chuahpi lo Chinram le miphun ca ṭhahnem na chimpi lo. Na chuahpi lo virus tumpi na si. Le Thantlang peng kha rak i ralring law rak fimkhur ko mu. Ka chim sawsawh lo, ka phuang sawsawh lo. E, pakhat van chim ka duh mi cu sopum hrawnghrang ti kalei khi foi tein drone nih khi an phan hna lo. E, Jet fighter lo ṭhual cu chim ka chim kho lo mu. Nain Thantlang drone ti pawl kan khua ra zuang lai ti te hna kha cu nan lung ah khi ka te la um tuk hlah seh. Thantlang drone khi nan mah ti tiang kha cu a ra phan lo i ra zuang kho lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Cu ve bantukin Sopum in vuichip vuichip in tlangrua lei hrawnghrang thawngpang thawngpang hi atu tiang ah a van chia peng i ralhrang nih duhnak pawl drone in bom an thlak hriampi an kah caah Sopum in vuichip vuichip in tlangrua tlangrua in vuichip hrawnghrang khualtlawn khi cu lalaw sei rak i ralring u. Voikhat lio zongah mipi lei drone nih a dawi i bom a thlak hnawh i a kam te a tlak ko nain Pathian a ṭha i a him. Le nanmah himnak ding caah le damnak ding caah kha ka chimmi si caah sopum le tlangrua karlak i chawk vak khi cu ka thi zong a poi lem lo khi cu a ka duh drone nih a ka dawi zong a poi lem lo timi kha cu zul te ko nain hliam hliam nan duh lo i thi nan duh lo i him te nan um nan duh ko ah khan cu sopum le tlangrua karlak hi emergency bak a biapi taktak mi le a her bak mi dah ti lo cu i chawva kha ngol lo timi kha chim ka van duh chih. Cun Laikua Laikua le lam kong hi nang ka hal ngai. Laikua cu Thantlang lei in kalnak zong si Thantlang le Hakha kalnak si. Cun Laikua he Laikua in Falam lei zong kal khawh si, Ril lei zong kal khawh si, Hakha lei zong kal khawh si. Le a tawinak in van chim ahcun Hakha le Falam lam karlak he tihin thil a kal dan si. Mipi ralkap zong an um ve i sac ralhrang zong he an um ve. Le sac ralhrang he mipi ralkap he Lai Falam le Hakha karlak lam hi an um ṭi i lampi ah a ummi pawl hin cu sac ralhrang an si. Le mipi ralkap tu khi cu a kam an um i khoika zawn dah an um timi kha cu langhter awk ṭha lo. Le Hakha lei in siseh atu amah Falam minung tam deuh khi cu sac ralhrang sinah khin an chim. An chimmi Falam ah siseh Hakha kal kan duh le tiin ralhrang sinah khan cazin an la. Cazin an la i ralhrang pawl nih cheukhat cu Chuncung le Ramthlo karlak ah khin ralhrang nih ka khin um i Chuncung ti pawl ah khin hmunhma an lak tikah ralhrang nih cheukhat cu an lantermi an um le cheukhat cu an tlaih hna an thami zong an um. Le keimah ka hmuh ning cun Falam le Hakha karlak lam hi a hlei in CC supporter a hlei in CC a ṭantu hna caah hin cun mipi lei in zulh awk a ṭha rih lo, a him lo timi kha van chim ka duhmi a si. Laikua hin cu mipi ralkap nih an control dih cang i Laikua hin cu mipi ralkap an um. Le Laikua in cu mipi ralkap an um i Laikua in ṭal lei hi ti ṭal zong khi ralhrang he ralhrang an um chel mipi ralkap an um chel ti khi an a chong. Le chim le phuan ka duhmi cu mipi nih an himnak ding caah Falam le Hakha karlak lei Laikua lei zong hi a him tuk rih lem lo. Ṭha tein hna in dah ralhrang he pehtlaihnak nan ngei i ralhrang hna nan chawnbia hna, hna i an kalter hna ti lo cu a him lo. Mipi ralkap nih cun zeiti hmanh a ti hna lo. Asinain mipi ralkap kha lampi an um lo caah ralhrang pawl um caah nanmah caah him lo i Laikua le Hakha karlak cun Laikua le Falam karlak he mipi caah hi a him lem lo. Amah Falam kan unau chiakhat ralhrang he a um ṭimi le ṭang ṭimi hna dah ti lo cu ralhrang he a um ṭi lomi ralhrang he ṭang ralhrang lei a ṭang lomi pawl kha cu nan caah lampi kha Falam le Hakha karlak khi aa ong lem lo i a him lo timi ka tuzan ah Falam le Hakha karlak kong hei pehtlai in Chin mipi sinah langhter le chim ka van tum a si. Le okay, Chin Lex thawng Hakha in tah zeidah a lawh timi khan ka hal i Hakha lei ah kan va lut hna lai i. Atu Hakha le Thantlang lam le Thantlang kong le Thantlang pawng kong cu ka chim kho tawk kha vial siseh law atu cu Hakha khuachung kong hin kan Hakha khuachung ka lut hna lai i Hakha khuachung hin ka si kho tawk in thong ka hlat i ka theih kho tawk in cun atu tiangah nihnih nihnih thum chungah ti within 3 days ni thum chung hrawnghrang ah minung pasarih an tlaih cang hna Hakha khuachung ah timi thawngpang ka theih i ni minung pasarih an tlaih hna i nizan ah an tlaihmi ka cu Pathian ṭha an thlah ṭhan an ti. An tlaihnak ruang cu a zal ah maw aw a phurmi thil ah khan namtong tipaw ser dingmi thir a phur a phur chih tiah theih a si. I Runtlang an kaipi i ani kha cu a thil an check i a thiang ko an ti caah ralhrang nih kha an thlah ṭhan ti kha si le ani kha cu upa a si. Upa si mu misoso si lo. Misoso ti tikah mino si lo i upa patung si caah khan thlah ṭhan le a dang pawl hi cu an thawngpang ka thei lo i Hakha i a ummi ralhrang nih hin Hakha mino tete hi tuah pasarih hrawnghrang an tlai cang hna timi thawngpang kan theih. Le Hakha kong he pehtlai in Hakha khuachung a ummi mipi ralkap lei ah ṭuan nan nan luh duh lo ah khan cu khuachung ah zuri bu lulak in le khuachung ah chawva kha ra fim kho rawh. Pa lawng si loin nu zong nan him lo. Nu zong tu ah SSC ralhrang nih SSC ralhrang zong an tel i cun Kawl miphun cheukhat le kanmah Hakha Thantlang zong an tel lai tiang ka ruah. Hakha khuachung mi cheukhat Damia phun i a vakmi a phoiphoi a vakmi an um an ti. Namte hna na ken tikah anmah lawng a kalmi minung an hmuh hna ahcun aw minung pakhat hnih lawng hna kalmi an hmuh hna ahcun a hlei nu an dirter hna i namte an ṭhi phoi hna i an ṭhi an phone ti pawl an chut hna timi kha Hakha khuachung le Hakha khuang kiang kiangkap hrawng le lampil hrawnghrang ah khi kha bantuk thawngpang tete kha um ngai an ka ti thong ka thei cun Hakha le zong nih Hakha le zong nih an ka timi cu online chung rak kan lang piak he he tu le a cang cuma mi si timi kha thawng ka than caah na phone tha ka ngei hi ti phun in ka rum hei ti phun i thi ngan pipi i oi hei ti phun maw phone tha tha bag hna i ken i style thau ngai in dongming ka den he Hakha khuang ka khua kiang hrawng ti Hakha khua chung hrawng ah va kha cu rak i ralring law fim khua rong timi ka tuan ah chimchi ka vun duhmi a si. Nan tawn rih lo caah a pawi lo nan ti mi la nan tawn hnu ah ca pawi tuk nan ti lai a pawi nan ti hnu ah cun chim awk um ti lo. E Hakha zong ah mino tlaikhinak kong tu lio ah thawngpang linsa thawngpang chia cu ve bantukin Hakha khua chungah a kenkip lo ah damia an vak i an chok caah zan ah na cycle na motor ti pawl zong leng ah chiah ti pawl zong kha him lem lo i a si khawh ah hin cu motor a ṭha deuhmi a ngeimi le cycle ti pawl a ngeimi lamkam ah um deuhmi hin cu nan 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 ngeih ko ah khin cu CCTV hna khi i chia u law ti hong nih dah fir hong dah lak tim khan na hmuh khawh lai i an hnu ah lak ṭhan khawh si. Atu lio ah mipi cheukhat lei si hna seh ralhrang lei zong damia le thil fir in a vakmi le mipi damia ṭei hmangmi tampi an um caah Hakha khua chungah mino tampi le mipi zong fimkhur tein um law cawlcang u timi kha tuzan ah chimchi le phuanchi ka van duhmi a si. E mino zong kan chim cang ko hna ka cu ka chimmi kha tuah cang cu ma mi si ko. Atu hna cu a nem tuk rih. Atu ah Hakha mipi ralkap lei ah kan mipi ralkap hna kan mipi ralkap kan ralkap hna nih mino an tlaih hna tikah nan phunzai i aw mipi nih pei an duh lo tuk hi an ti i kan pu le nih an ngol. I an ngol le atu CDF sinah si CNA siseh tlaihkhihnak cu thawngpang van dai. Le ka chimmi kha zeidah si tiah cu aw kha CNA lu nan du nan du luter nan du ṭung hna lo CNA lu CDF ah luter nan du ṭung hna lo le Hakha ummi sinah seh hmun dang ka dang ummi nan fale hi an him la lo tiin kha The Chinland Information nih ka ra au ko. Ka ra chim cang. Ka chim bantuk te tu zong ah kan ralkap hna nih cu tlaihkhihnak an van tuah tikah nan au hnawh hna i nan khuan hnawh hna tikah dami a ti nan chim nan vei tikah aw a ṭha lo hin ten ti kan pulin ca ngol sana tu pe zul in Zeika tila ralhrang nih an tlai ve thluahmah nan fale an tlai thluahmah ko hna maw minung pasarih ni ni thum chung an tlai hna cu maw ni thum chung Hakha khua chung minung pasarih an tlai cang hna le a tang rih mi zeizah ko dah na tlai rih hna la tim cu ka thei lo le chim ka van duhmi cu hmailei atu in nan fanu nan fapa ramdang ah nan zamtermi ti tikah ram hnihnak ah nan zamtermi Singapore Malaysia ti Delhi ti pawl Mizoram ah nan kaltermi Korea Japan ti pawl nan kaltermi he hmailei ah teinak kan hmu lo sual ahcun an him hlei la lo. Kan caah nan, nan fanu nan fapa nan zamtermi hna dothlennak ah tal chian tal nan duh lo i nan fale an himnak ah nan zamtermi pawl he kan ral hin kan tei lo ahcun hmailei an him hlei la lo. Zei ruang dah him la lo ti na chim khawh timi bia hal a um ṭhan lai. A ruang cu ka chim tawn ka chim cang bantuk in khan ka nawl ṭhan ko lai i a ruang cu Dothlennak kan tuah dothlennak kan tuah chungah atu tiangah Kachin ram Karen ram ti tun Rakhan ram ti pawl kan Chin ram zo in ralhrang hi a thimi le hliam han tam tuk cang. Le Me Aung Hlaing nih hi ralkap thazaang hin tluk a ngei lo. Le tu hin cu kan thok ka hrawnghrang lawng si i kum li nga lawng hin kan thok ri si. Atu hnu kum zeizah khi dah kan va thok kan va dothlennak kan kalpi lai timi cu pa le kan hruaitu lo nih an theih. Le zeidah chim ka van duh timi cu tiah cun atutan kan ral hin kan tei lo ahcun nan fanu nan fapa miphun dang ram ah nan zamtermi pawl zong kha an kir tikah ralhrang nih ralkap ah an tlaih thotho te hna lai. A ruang cu ralkap an ngei ti lo i kan ram ah teinak kan a hmuh mi hna nih kan ram ah siseh hmun tlangcung hriamtlai umnak hmunhma teinak hmuh ahcun a ralkap thazaang kha ṭhawnter a duh lai caah mino kha thar in a lemsoi ṭhan hna lai i mino kha thar in a thar in Kawl ralkap ah lutter te hna lai. I nan fanu nan fapa zong kha zakhat ah 60 cu an him hlei la lo. Kan ral hin kan tei lo ahcun khatiang kha kan ruah kho hau. Kan Chin mi tampi nih zeitidah kan ruah? Ah, kan tem tuk cang. Kan chungkhar zong kan ngai cang hna. Kan ram te um ṭhan kan duh ko. Ralhrang tangah ralhrang he um ṭi ko sih a timi tampi nan um. Okay, chim ah ca fuai te ra van kir ṭhan i ralhrang he um ṭi cu aw a ṭha ve ko khatale ahcun. Nain nan fanu nan fapa na tawn te ding mi kha dothlennak kan tuah lio i miphun dang ram ah nan zamter mi hna kha an rak kir ṭhan tikah cu ralhrang kut ah an phan dih cang lai. Ralhrang nih an uk dih cang hna lai. CNA ca umnak ah um lai. CDF cheukhat he CNA sinah na phone sila na phone lai i an phone lo sila hriam an chia hau te lai. Le khuachung ah security CNA sia CDF nih na lak piak kho ti hna lo. Nan fanu nan fapa kha khuachung ah ralhrang he an um ṭi lai i ralhrang Ralhrang nih a thazaang kha van der lai cang caah mah thazaang a van der tikah mino tampi kha ralkap tlak ding ah ralhrang nih a her te hna lai caah a tlai thotho te hna lai. Le chim ka van duhmi cu atu lio kan dothlennak ah hin tei hrimhrim hin kan hau. Kan nih ca cu tei lo ah cu a si kho bak lo. Tei kan ram a fir ruangah um ko seh. Kan biaknak kan ca kan hrawh piak ruangah um ko seh. Kan tei hrimhrim hi a hau. Kan tei lo ahcun nan fanu na fapa ca a him lo. Nu le pa khi cu ralhrang nih an her ti hna lo. Nan upa cang. Nan kumkhua upa cang. Ei ding nan hmua ca za an ti hna lai i nan nun kho sile a ṭha. Nan thi zong ah puai an ti hna lo ralhrang nih cun. Tahchun ah va kir nan kir ka te khi a min ṭhatnak ding caah inn khat ah ting li ting nga hrawnghrang khi bawm nan pek hna la Kawlram tangka i. Voi kha an pek hna lai i an lem suai hna lai i thla hnih thla thum na van um mi cu zei an rel ti hna lo. I nan fanu nan fapa tu kha an nan fanu nan fapa kha an zoh hna lai i kha nan fanu nan fapa au ṭhan cang hna u. India ram ah zammi, Singapore ah zammi, Malaysia ah zammi ti Taluk ram ah zammi ti Japan, Korea ti pawl ah kalmi nan fanu nan fapa kan ram a ṭha cang hi rak kirter ṭhan cang u. Ram kan ram chungah ṭuan ding rian a tam tuk hi an ti hna lai i an hlen hna lai. I nan fanu na fapa na van kirter tikah ralhrang nih a timmi cu na fanu na fapa kha ralkap ah tlakter hna lai. Zakhat ah 60 cu ralkap a tlaih bak hna lai. Nu he pa he. A tlaih hna lai i a hrem hna lai ka ti nak si lo. Atu lio dothlennak ah telter nan duhlom nan fanu kha hmailei ah Chin ca Chinmi ṭhanchonak ding ca lam a phittu nan fanu na fapa an cang te lai. SAC ralhrang nih zu in maw si hna seh, tangka peknak in maw siseh, thlakhat ah hlawh hlawh peknak in tingkhat ting hi hlawh an pek hna lai i an hnangamnak ding caah Zudinnak, kuak zumnak an ngeih ah a za ti phut i ralhrang nih a lemsuai te hna lai i nan nan fale tampi nih ralhrang lemsuainak kha an zum te lai i atu lio i CNA CDF ah lut hlah ti nan thlau hna i nan bia a ngaih bantukin hmailei ahcun ralhrang nih lahkhah kan pek rianṭuan ah cun ol dih ko meithal tlai cu kan duh cio an ti lai i ralhrang sin ah an lut lai i Kawl miphun nih khan Chin mi kha kan uk chinchin lai sal ah kan ser chinchin lai khakha Chin mipi tampi nih kan tuak kho lomi cu si a puainak cu. Khakha kan tuak kho lo caah Chinmi tampi nih kha atu ka chimmi kan tuak kho lo caah nan fanu na fapa he dothlenak he van di selaw van kir hna selaw an him ko lai ti nan ruahmi kha si. Khakha a dik lomi ruahnak a si. Nan fanu fapa van kir ṭhan hna selaw ralhrang kut ah an um thotho lai. Nan zum lo sela The Chinland Information cu ka chim cang kha kan dothlenak di tiang ka dam lam dam lo ka thei lo. Kan ni cu lam cencel ah umi lam lai ah umi kan si le Kan hmailei ah maw kan nor lai, kan hnulei ah dah kan kir lai, kan lam lai ah dah kan thi lai timi kan i thei lo. Thi kan ready phone kan ram ca maw? Le chim ka duhmi cu cun khoika paoh ah harnak kan ton sile kan tong ko lai. Khakha kan cu kan ready ciami si. Le kan nih kong ah cu kan buai ti lo. Kan ram zeiti dah dam lai, teinak kan hmu lai timi lawng kha pakhat ah kan chiami si. Le van chim le phuan ka duhmi cu atu lio caan ṭha kan ngeih lio ah na fanu na fapa dothlennak ah tel loin nan zamtermi ti hmun-dang ka dang nan umtermi pawl kha hmailei ah kan ram meuhla nih a kan tei i ralhrang nih a kan tei ahcun an him men lai, an kir lai nan ti men hna lai. Hmailei ah cun nan chim kho ti hna lo. Cu hlan nakin kan ram ah zu dawr ah khat lai. Hmailei le bang cu atu Thantlang peng tampi ah zuzuar nan khap ti. Hmailei ah Thantlang peng tampi ah bawngsan a tampi te lai. Me Aung Hla nih nan nuamnak ding ah miu tahchun ah Thantlang peng tampi Hakha peng tampi atu Tidim lei Tidim peng lei bantukin Tongzang peng lei bantukin khuate khuafa tete zong miu khuapi ah thlen hna bantukin an thlen piak te hna lai i khuapi pakhat ah ser cang ahcun mah khuapi pakhat ah khan a um lo a um bal lomi bawngsan a um te lai. A um bal lomi nu si hna seh pa si hna seh zu siseh a chuak te lai. Kan ram hi kan tei lo ahcun hmailei ah cu hlan nak i an hnom tam te lai. Khakha mipi nih nan tuak hau. Khrihfa kan sinak zong hin tampi a ṭhek te lai i Khrihfa kan sinak zong hin tampi a rawk te lai. Nan fanu nan fapa biakinn a pan lomi tampi an chuak te lai. Nan fanu nan fapa bia nu le pa bia ngai lomi Chin miphun chung an tampi an chuak te lai. Zu le sa he aa ciami nan fanu na fapa hmailei ah tampi an chuak te lai. A ruang cu kan ram hi kan Chin ram hin teinak kan hmu lo ahcun cu hlan nakin rawhralnak a tam chinchin lai. Kan ral hin kan tei lo ahcun Meng Aung Hlaing nih tangka hi a sung tuk ve cang i chaw le va hin tam tuk a sung cang caah amah nih a uknak hmunhma vialte Chin State tel chin Rakhine ram ti pawl, Kachin ram ti pawl, Karen ram ti pawl ah tangka a rannak i a hmuh khawhnak ding ah Munsei ah a zuar lai. Zu dawr tampi a on te lai. Tax tampi a lak lai. Bank ti pawl a zuar te lai. Tangka tampi a lak te lai. Kan rampi hi cu hlan nak in a rawk chin lengmang lai. Khrihfa nun ziaza tampi a tlau te lai. Biakinn pal lomi nan fanu na fapa tampi an tlau te lai. Hi nan zum lo sile rak hngak u. Hei bantuk tiang hin kan ni ni cu kan tuak ve caah ram kan dawt le miphun kan dawt caah kha kir hlah u, kan tei hau. Thazaang rak kan pe ko, kan ṭuan ṭi hna lai, kan ṭang ṭi hna lai tiin tutiang kan kalpi mi si. Khakha Chin mi cheukhat nih na kan na na kan theithiam lo i kanmah biadik a chimmi le miphun le ram a dawtu na kan do i nan lungthawhnak ding i nanmah lungnuamnak ding men i le an tangka hmuhnak ding in bia chimmi a phungtu hruaitu an siah media cheukhat an siah an bia tu kha bia nan lak piak hna i kan ni pawl bia chimmi kha bia na kan rel piak ti lo. Kan ni ni cu kan ram ah kan ram hi kan mit i kan hmuh. Kan ram ah cang cu ma mi le ra cang cia mi kha kan mit i kan hmuh tikah kan biaknak kan tuak chih, kan holh le kan ca kan tuak chih. Thantlang peng ah tuak u, atu ah zu din sai an tor nan hngal. Hmailei ah me ong hlan in kan uk ṭhan si law ka chim cang bantukin zu din zu zu pawl zuarnak dah ti loin bank ti pawl thil ṭhalo dah ti lo cun Kawlram he ṭhanchonak ding a rangpi a ṭhangcho dingmi thil um lo. Suikhur caw ti tikah tu khi phakan ti pawl ah suikhur an caw sui an hmu kho ti lo. Kum tampi an caw cang. I hmailei ah Me Aung Hlan caah Russia Taluk ti pawl sinah a rannak hi leiba a cham khawhnak ding ahcun a ram chungah sualnak a si zongah rang kho chung rang in tangka hmuh khawhnak ding ah tuah lai i nan fanu nan fapa kha tampi an rawk te lai. Khrihfa a simi Pathian bia nan fanu nan fapa nan cawnpiak kho te hna lo. Khakha ṭha tein nan ruah a hau. Na fanu le na fapa nan dawt tak ko hna ahcun ti nan fanu le nan fapa nan dawt tak ko hna ahcun nan miphun nan dawt tak na ram nan dawt tak ko hna ahcun kan ral hin kan tai hrimhrim hau. Cu kan ral kan tai khawhnak ding ahcun lam hi a biapi cemmi cu pakhat a si. Lungrual. Lungrual kan ralkap hna thazaang ṭhawnter kha si. Kan ralkap hna thazaang kan ṭhawnter hna i mipi le kan ralkap hna kan ṭangṭi ahcun teinak kan hmu ko lai. Atu lio kan buai kan a puai bikmi cu biadik tu kan ram teinak kan hmuh khawhnak ding caah biadik a chimmi le ram dawtnak lungthin he online chung a khuangmi a chimmi tu hi na kan fuat i na kan ral i na kan soisel i A huaha lo nan lungthonak men le nanmah duci bia chimmi kan ram kong ah khua a ruat huaha lomi anmah voikhat chuncaw einak le thaithaw einak ding ca tiin bia a chimmi a phuahmi bia tu kha nan lak le kan ni pawl the Chinla information tel in kan pu le cheukhat tu khi an bia nan fuat in nan do hna. Zeihmanh nan si lo nan ti hna nan dodal hna. Ṭha tein khua nan ruat hau. Tei nan duh maw? Nan duh ahcun nan ṭan a hau mipi. Mipi kan ralkap an ṭhawn mi an ṭhawn ahcun mipi nan ṭhawng tinak si. Kan ralkap an dar ahcun mipi nan dar kha si ko. Chin hriamtlai hi tuah ko a dang pawl hna cu Kachin bank bak in ani cu dothlennak an tuah. Rakhan ti a dangdang bank an zuar tangka tomtom an hmuh hriamnam ṭha ṭha na cu. Kan nih cu Khrihfa kan si tiah Bible na tlaih peng. Pathian hmai zoh buin Bible kan tlaih peng tikah Bible he dothlennak kan tuah tikah Miphun dang bantuk in bank zuar kan duh lo. Bank in dothlen tuah usih law kan ram hi hmai le thluachuah hmu te lo ma hmu te lo timi kan tuah. Bank in dothlen tuah usih law bank in teinak va hmu usih law Pathian hna kan tla la maw? Teinak kan hmumi hi caan sau a rau lai maw? Pathian chiatsernak kan cawng a tlung sual hna la maw? A tlung sual hna maw kan ti i kan pu le tampi nih bank zuar an duh lonak an si. Rakhan bantuk bank an zuar kho ve ko ti a dangdang bantuk bank an zuar kho ve ko. Zia an zuar lo. Chin mipi nih kan tuar dingmi le Chin ram nih a tuar ding le a tawn ding kha Chin kan pu le nih an theih caah le Pathian nih kan cawn dantatnak a tlunter dingmi kha an ṭih caah kan pu le nih Pu Zing Cung hna khi tuah zu ding zong si lo kuak zu zong si lo kuya zong kha lo sada zong hmom lo zeihmanh tong lo mi si Pu Zing Cung khi Pu Zing Cung hmanh khi a duh bak lo cu Pu Zing Cung nih bia chim i ka uar cemi cu bank zuar phu nih bia bank kan zuar lai dothlennak kan tuah lai tinak in cun chairman ṭuan lo hi ka duh deuh a ti bak. A thianghlimmi tein rian kan ṭuan lai i kan kal ah ti okay a hmaan tangka nan thawhmi chung i a ei ruk nan timi tangka vaivuanmi tete cu zakhat ah pakhat nih cang ve ko kha cu dothlennak kan tuah lio si i a khoika phuaisi Khrihfabu chung hmanh ah kha bantuk ti tangka vaivuanmi le tlaumi cu a um caan um ko. Le chim ka duhmi cu atu le kan dothlennak kong he pehtlai in zei ruang ah dah tlangcung hriamtlai dang bantuk kan ṭhawn lo, kan cak lo. Kan nih cu kan ngeimi thilri kha tuah tlawm tuk cu. Mipi nih nan thaw chom te, nan pek chom te kha tuah. Kan hriamtlai hna nih hriam an tlai an, an tlai i nan pekmi paoh khan ei i nan pekmi meithal kuan tein khan ral an tuk cu. Khakha nan tuakpiak thiam hna lo le kan ralkap hna nan soisel hna nan dodal hna cu. Hakha kong hei pehtlai ka van chim cio mino kong ka van chim bia si mino kong ka chim lai. La tu lio he tak ko cu kha Malaysia hna tlai khi na tam ngai ti. Malaysia tlai khi na tam ngai. Nan rian nan tuan thlakhat chung rian nan tuan mi ning khat te ah voi khat an tlai hna i thong na thlak hna. La thlakhat chung nan la kha kha thong an thlak nak hna. Nan na tlan nak i ma thlakhat chung nan hmu mi kha thong nan thlak nak i thong thong inn in nan luat khawh nak ding ca nan na tlan nak kha ai ci. Nan rian tuan mi sullam ngei ti lo. Thonginn ah nan him hlei lo, inn zong ah nan him hlei lo. Mah nak in cun fim ko ahcun Malaysia ummi mino tampi zong khi rak kir u law kan ram hi dothlennak kal hna usih. Minung kan tam deuhdeuh si le kan tei deuhdeuh ko lai. Kan tlawm deuhdeuh si le tei har ko lai. I mino tampi Malaysia hin tluk in nan tuar operation an tlaih hna tikah kei sin mino tampi rak kir ung law Chin ram ah hin nan tuah khomi cio in dothlennak ri tel man u. Kum thum kan tei ding kha kum khat ah kan tei lai. Kum nga kan tei ding kha kum hnih ah kan tei lai. Khi Malaysia Laimi tampi thong i hmanh ah an tlum ti thong inn an tlum ti hna lo cu. Inn khat hna minung pasarih pariat hna nan um. Voi khat nam bak an nam hna. Thlakhat chung rian nan ṭuan mi thong an thlak hna tikah nan i tlennak i nan nan hmumi tangka a lak ka si. Sullam ngei lo. Thinphang bu in Tahchunhnak ah ka le Laitlang lei nan nu le nan pa nan kaltak mi hna Zack fighter le wave a ra sul la bom kan thlak sul la ti thinphang bu in zan an i peng bantukin nan ni Malaysia um mi zong atu ah operation ah kan lu hnawh sul lai a kan tlai sul lai tiin lampi nan na chaw ah siseh rian nan kal pa na lawi pa nan thawngpang kan thei dih ko. Le hin tluk i harsat le thinphang thlalau in nan umnak in cun ram tu ah hin rak kir ṭhan u law a rannak in kan ral hin tei hna u sih law kan ram tu hin sersiam hna u sih law miphun dang an tlaitu hna kha kan ram tu ah ra tlawng ve hna sih law kan ram tu hin sipuazi tuah hna sih law kan ram ṭhanchonak tu hin ra tuah hna sih timi kha miphun dang tu kha kan ram ah rak kan tlawng hna sih timi ka duhmi a si. Rak kir hrimhrim ka ti nak hna si lo. Miphun dang ram ah harsat tuk in le lungretheih in zan zong i hngilh kho lo in lam zong duhpoh i chok ngam lo in duhpoh i pum ngam lo in umnak in cun na ram chung te rak kir law na ram hi sersiam ṭi hna usih law timi kha tuzan ah mino zong sawm kan duhmi hna si a sawm in kan sawmmi hna si rak kir hrimhrim kan ti nak hna si lo. Ram miphun dang ram ah na tonmi nak in na Chin ram ah dothlennak na tuahmi cu ke cun na lung a nuam deuh lai tiin ka ruah. Miphun dang ram ah sa thawthaw Malaysia ti pawl ah sa thawthaw na va ei i mi zan ah i hngil ngam lo lam ah i chok ngam lo paw hmanh khim ṭhiṭha le raw ei ngam lo nak in cun na na ram ah ngapi ngapi le sui ṭhu ti pawl na ei ah khan na kaa thaw deuh lai tiin ka ruah. Cun le phundang ka ruat hlah aw. Atu lio Laimi cheukhat kan, kan ram dirhmun le kan sining kan Chinmi cheukhat Falam Hakha Tidim hrawnghrang lawng va chim ko ning law. Kan dothlennak a philmi kan tam tu. Kan Chinram dirhmun a philmi kan tam tu. Khua lei ah nan nan khua nu khua pa dirhmun le sining a philmi kan tam tu. Online chungah dawh ai zuammi online chungah dawh ai zuammi nu kan tam tuk. Online chungah dawh ai zuammi pa kan tam tuk. Online chungah room aa zuammi, thil a cawngiami kan tam tuk. Bia ka bia chiatnak rak ka lak piak hlah. Zangfah tein nan ram dirhmun rak kan phil piak hlah. Atu lio kan dirhmun ah cu mu kei hi thlakhat ah hin dollar hin zakhat hnih ka hmu tawn ve le YouTube in mah ka hmu mi tein khin ka ngeih mi siseh a herh ah cu ka ralkap hna zong ka hmu mi tangka in khan laksawng ka chuan ai uniform ka ngei lo ti ka si kho dong ka bawm ve hna ka si khawnak lam kip in phone bill kan ngei lo ti sile ka si kho ka zuam. Keimah khi angki ṭha ṭha hruk i kan ram kan ram dirhmun phil kha ka nga lo. Chim ka duhmi cu nan angki ṭha ṭha bawngbi ṭha ṭha dollar in nan cawkmi mah pawl lak in khan cun hruk awk ei awk nan ngei a za. Nan ram dirhmun rak phil nan ralkap hna uniform hruk awk an ngei lo. Bukadan den awk an ngei lo. Nan hmuh nan ṭuanmi rian cio in kan ra kan ram ca zeitindah kan cawl cang lai kan ṭhudir lai ti tu hi khua rak kan khan piak rak rak kan khan piak ti ka duh. Online chungah ai cu fishy show ah piami kan lo. Kan pastor tampi zong event tampi zong kan ram thlarau tlaunak in online chungah kanmah larnak ah buaimi UPC kong Trinity kong Oneness kong kan tam deuh. Mipi tampi biaknak nan hrawhpiak hna, buainak nan tuah. Kan ram dirhmun a kan philhpiak. A thiam cem, a hngal cem, a ṭhawng cem kan lo. Kan ṭhawnnak le kan fimnak kan thiamnak atu pastor kan si, pastor dihlak nan si lo, event dihlak cu nan si lo. Pastor cheukhat, event cheukhat kan ram dirhmun a kan philhpiak. Nan buaipi mi lam ai dang. Pathian bia nan kalpi dan zong hin ka lungtling ti lo. Nan nun ah ei awk um ti lo. Khat khat ti kan nan mah nan mah nan buai nan buai le nan buai buin ka kan ram khi bu a buai nak ding ah online chawn bia chim ah na sawm hna tikah CNA thazaang darnak CN CDF thazaang darnak mipi le mipi ralkap buainak ding in bia nan chim i tam tuk um. Nan ram dirhmun phil hau pastor nan sia event nan sia Kan mino tampi zong nan ram dirhmun philh hlah u. Angki ṭha bawmbi ṭha nan hruk lio ah nan ralkap hna uniform pakhat he ralram ah thla thum li an um ti kha hngal u. Ruahpi sur lakah thlen awk ngei loin aukhan zong siseh uniform bawmbi ka dan i thlen awk ngei lo tiang tuah an nun cu kha tiang rak philh hlah u. Nan ram a dam lo hi. Miphun dang ram ah aw daw tuk i a ṭam ngam ding miphun kan si lo he tu kan dirhmun ah. Mah tiang ka chim ruang kha rak ka mawhchiat hlah maw? I ṭam ko, i ṭam hlah ma ti lo, thil ṭha i hruk ko, i hruk hlah ma ti hna lo. Nanmah tangka si. Ka chim duhmi cu na ram dirhmun rak kan philh piak hlah ka ti duhnak si. Nan ralkap hna dirhmun rak kan philh piak hlah tinak ka ti duhnak si. Keimah rak ka bawm kan ti hna lo, ka bawm kan ti hna lo. Kan ralkap hna uniform hruk awk ngei lomi tam tu an um. Me hang a ngei lomi tam tu an um cang. Kalape le ngapi bu a thla thlan ei. Cu bu nih ral an do rih. A caan ah cu rawl a burmi hna khan ei, me burmi hna an ei. A caan ah raw ei lo an tam tuk no. Sniper train kai mi sniper pawl bang khi cu raw ei lo in tam tuk nih an um. Tluk in kan ram dirhmun khi a chiat lio ah le kan ram dirhmun tluk a um lio ah mino tampi nih kan ram sining nan phil mi cu ka cu ka lung a fak ngai ka ngaihchia ngai. Na ram dirhmun phil hlah. Khuaika hmanh va kal law na sinak cu Chin Chinmi kha na si. Na ram a dam lo ahcun miphun dang ram ah na hmai panh kho la lo. Na ram ah na biaknak a dam lo ahcun miphun dang ram ah na hmai panh kho la lo. Nang cu Chin nu na si kha, Chin pa na si kha. US na um ruangah US ah ai ruat hlah ci. Australia na um ruangah US Australia rel hlah ci. Na citizen na ngah zong na sinak taktak cu Kawlram mi dawh na si kha. Chin mi dawh na si kha. Atu lio ah a ram a zawmi na si kha. A dam lomi dawh na si kha. Ka dam ti ruat hlah ci. Na pengtlang a dam lo he, na khua a dam lo he. Na khua minung an dam lo he. A rawkmi sersiam ding na ngei kha nuam tuk in um a um ngam ding kan si lo hen Chin miphun he. Kan background philh awk kan ṭha lo. Singapore mi, Malaysia mi, Delhi, Mizoram, Korea, Japan te pawl ummi hna miphun dang ram ah zeitluk nan va si khawh i ei thawthaw nan va ei zongah nan ram ah ei awk a ngei lomi mipi an um timi kha philh hlah u. Angki ṭha bawngbi ṭha nan ngei zong nan ram ah tu angki ṭha bawngbi ṭha hrawh awk ngei lomi an um ti kha philh hlah u. Nan ram dirhmun philh hlah u. Nan ram nih an philh hna lo, an hlam tuk hna tu ah hin. Chinram nih an hlam tuk hna. Cu hlan ah ka par dawnak a tlantu Chin mino vialte khua dan kal cang ti Chinram nih an hlam hna. Chinram chungah ummi va nan pel tawnmi ram nan chia tawnmi va zong nih zia mino tampi ram a chia tawntu saram saram zong nih an hlam hna. Nan din tawnmi tikik te tiva luangmi hna nih Ziah ka ding tu an um ti lo an ti cang hna. Saram le kan ram lawng nih an hlam lo, na miphun lawng nih an hlam lo, saram tiang nih an hlam hna. Na zuatmi na saṭil tiang nih an hlam. Philh hlah. Na ram dirhmun zeitluk mifim ka si va ti hmanh law, zeitluk mirum ka si va ti hmanh law, mah chuahkehnak a philmi, mah ram dirhmun le mah sining a philmi minung na si ahcun mifim ka si cazin nga va chia hlah nangmah te. Li ka chim law. Zeitluk ka fim lai ti i, zeitluk catang sang ka ngei na ti zong i, zeitluk ka rum na ti zong i, na ram dirhmun le na chuahkehnak na phil ahcun mifim ah va chia hlah. Mifim nih a background a phil bal lo. Mifim nih a hnulei a cangmi thil a phil bal lo. Mifim nih a pawngkam thil zoh a phil bal lo. Ar saram hmanh nih vok le ar hmanh nih chunitlak an vak i ka inn a inn a lawi caan an theih. Pathian a sermi saram hmanh nih inn hlam caan an theih. Ar hmanh khi va zoh u law a bawm ah nan chiah. A bawm khi a van hnawmh dih ahcun a thai a thai le a thianter a thianter le a thiannak zawn te ar hmanh an um. Vok zong khi va zoh a bawm khi a hnawm tuk dang si ahcun nan vok khi a ke a khuar a khuai la le a khuar khuar lai i a hmur a khuar khuar lai i a vok inn khi amah lila nih a thian. Kan ram an hnawmtam cu mi, kan ram a rawk cu mi, ser a philmi le kan ram sersiam, kan ram dirhmun a philmi miphun a si ahcun zeidah saram tluk lomi hna cu si sual hlah usih. Suihlawn rem, suihlawn rem nih hla a phuahmi saram fa hman tluk lo minung kan si rua timi hla te kha tu lio kan dothlennak kong hin tampi a chuak. Cheukhat cu nan si lo, cheukhat cu tuah. Kan ram ah ralhrang zeitindah kan dawi lai i kan ṭhawl hna la kan ti lio ah SAC ralhrang thazaang zeitindah kan ṭhawnter la tiin Kale lei in, Rangoon lei in, India lei in Ralhrang sinah kirnak ding caah motor a hlan piakmi hna, motor a tuaktanmi, motor a khan piakmi hna Laimi chung kan um rih, Chinmi chung kan um rih, zeitluk dah fah. Nan tuak bal maw? Ca kan phawsami bia kan chimmi kan i cu lungthin tak in kan lung ah fa tuk cang ruang le a kan khen tuk cang ruangah mipi hmai zoh lo bak in a caan ah cu caan kan post tawnmi si. Kan ralkap hna nih nunnak an pek cungah ruahpi sur lak in fikfa cangvat lakah tu ah ralhrang kan ram he kan chut dih sual lai, kan mipi harnak an pek sual lai tiin Thantlang ah siseh, Khampat lei siseh, Kanan lei siseh, Kale peng siseh, Tulu peng siseh, Shan ram ṭheng siseh, kan ralkap nih hmun kip ah kip ah ramcar rian an ṭuan lio ah cheukhat nih Kan ral zeitidah kan tei le kan ti lo cheukhat nih fim kan cu i Falam hna ralhrang zeitidah an kir khawh mipi ralkap zei mipi an kir lai i ralhrang nih zeitindah ukhruainak fak chinchin a kalpi lai i zeitindah Falam kan ralhrang nih a sersiam lai i hmailei ah sal ah kan tan ṭhan la timi lungthin a kengmi le media le hruaitu kan tam tuk. Zei khua khi dah nan hei ruan ha ka ti. Nan thling a za lo maw? Kan ralkap hna nunnak pekmi khi nan mi fanu fapa nih mi khua nunnak an pekmi khi nan nan thling za lo maw? Atu i kei ka hmu ning ah online chung i Thantlang kirkong Falam kirkong te hna ceimi le a chimmi pawl hi an fanu fapa dothlennak ah a tel ve lomi dothlennak sullam a tem rih lomi dothlennak sullam a fiang lomi zei ruang dah dothlennak hin kan tuah zei ruang dah ral hin kan do zei ruang dah nunnak kan pek tiin a fiang lomi pawl nih hin Ralhrang he umṭi ding khua an khan ko rua tiin ka ruah. Or kanmah innchungkhar kan him i kanmah innchungkhar kan rum i kanmah innchungkhar kan si khawh ahcun kan pawngkam kan chakthlang minung kan Laimi hawi kan miphun hawi an sifak zong a puai lo tiin a ruatmi pawl an si deuh rua tiin ka ruah. Thantlang kir kong a ceimi Falam hna kir Falam kirnak ding caah a tawlrel cu ma mi pawl zong hi kha pawl kan nan si ko rua tiin ka ruah. Ka bia fak maw? Fak seh. A dikmi ka chim cu. Na miphun, na ram na dawt tak ko ahcun zei ruang ah dah? Hmailei ah na mi na mino tampi mi vaivuan an chuah ding na duh. Kan biakna tampi a rawk lai hi Myo Hla nih kan tei si law. Kan caholh tampi a rawk chinchin lai hi. Atu dang kan tei lo ahcun kan nun chung dothlennak kan tuah kho ti lo. Kawl ralhrang kan tei kho ti lo. Caan ṭha zong hi tluk kan ngei ti la lo. Hi tluk in miphun dang ram ah ummi kan Chin miphun zong nan cak ti la lo, nan ṭhawng ti la lo. Atu lio hin caan ṭha kan ngei bak si. Atu tan kan dothlennak hin kan tei lo ahcun zeitik hmanh ah sal bantuk ah kan um pei cang lai. Kan luat la lo. Nan zum lo sile ra zau te u. Kan ni pawl hna cu hmai le kan dampi hna la dampi lo kan thei lo zeitia kan thi la kan thei lo. Ram ca kan ready phone. Kanmah hlonak ca kan chim lo te. Midang bantuk in atu lio ah sipuazi tuah kan thiam tuk. Online chung mipi duh phun i bia chim mi tangka tom tom ku cu kan thiam ve ko. Kan duh ve ko. Kan tuah duh lo. Kan ram ca ṭhathnemnak chuahpi lo dingmi bia chim kan fuam lo. Kan ram ca ṭhathnemnak ding le kan miphun ca ṭhathnemnak te a chuahpi lomi thil chim le phuan kan duh lo. Kha kan mipi nak kan theithiam ding si. Khi ka Chin mipi zong nan fian ding si. Nan fanu nan fapa hin ralhrang nih kan tei hna salam hmailei ah Kawl ralhrang a ṭhawntertu ding an si khi. Kawl miphun nih a kan uk khawhnak ding hmunhma kaupi a ser te dingmi nan fanu nan fapa atu nan zamter mi dawn si khi. Khakha ṭha te fiang. The Chin information ah sawsawng bia ka chim sawsaw bal lo. Kan miphun nan damnak ding le ka ram a damnak ding ca lung lungthin dihlak in ka aupi mi si. Pathian le kan lungthin a theih. Tangka ka ngei lo caan ah, angki bungbi hruk awk ka ngei lo caan ah, ka thazaang a dar caan ah, ka lungre theih caan ah thazaang kaa lak cemnak cu pakhatnak cu Pathian sin ai a pahnihnak cu kan ralkap pawl an si. Angki ka ngei lo caan ah ka timi cu ya ka angki pawl kan ralkap pawl zong angki zun kha he pe ran tuk ko cu ka lung a chuak thazaang kaa pek ṭhan. Me thaw ka ka ngei lo caan ah kan ralkap pawl zong ramtang ah me lo hang lo pet ai ku cu ṭhuat ka lung a dam ṭhan. Khual ka tlawng ka van bat dih caan ah ya kan ralkap pawl zong cho he chuk he pe ral an tuk an tung mi an kai i ral an tuk ko cu ke pakhat lawng pe ral an tuk ko cu kut pakhat lawng pe ral an tuk ko cu timi ka kema le kema hin kan ralkap he kan ralkap zohchun in thazaang ka pek peng. Tahchunhnak keimah nah minung ka si ka ning hna van ṭih Khui hmun pakhat ka riahnak ah maw ramtang ti pawl ah siseh rak kan ralkap pawl umnak ralram ah ka riah cang pawl ah ka riah ka riah ka riah caan ah khin zanlai hna kha van si cang cung hrawnghrang ah vanlawng thawngpang drone thawngpang te pawl ka van theih ningṭi phun in ka van um pah ka lung ah chuak ṭhan mi cu eh hin tang ah hin pei kan ralkap he a kum kum i a thla thla in um cang cu a keimah na Chin information sia ka pa ka ti ṭung ma ma him ka ṭi la ka ti kan ralkap pawl ka thazaang ka lak peng. Ka taksa hma pakhat ka tlun tikah ke cu ziah kan ralkap pawl hman kut ngei lo mit ngei lo pei an um ko cu atu tiang ah an tuar ko ta ka ti tak keimah ta thazaang ka pek ṭhan. Chim ka duhmi cu atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in kan ralkap hmanh nih hin tluk an tuar ngam ko ahhin cun ral a tuk lomi Nihin cun kan si kho tawk tein kan sungnak lei kong bia chim loin remdaihnak ralhrang he ser ung timi kong chim loin zeitindah kan tai khawh la tiin kan ralkap tu khi thazaang pek i chaw le va zong hin chim hau lo tein au hau lo tein a thaw ding khi kan si e a pe ding khi kan si e. Atu lio ah mipi nih rethei um hmailei zongah atu lio ah ralhrang he remdaihnak ser a duhmi le atu lio dothlennak ah kan thazaang dar ding bia chimmi pawl hi hmailei ah sia ṭuan ding teinak kan hmuh tikah sia ṭuan ding te lawng sia sia ma ṭuan ding lawng te an si. Media cheukhat zong hi thudan ah cu te ding lawng te inn hmun ah cu te ding lawng te. Mah hlawknak ding ca le mah chungkhar le mah pengtlang hlawknak ding ca lawng te ah rian ṭuan ding lawng te an si. Rak hngal te u. Lungthin tak in ram ca au khuami kan nih pawl in hmunhma kan ngei ti la lo. Kan dothlennak a dih tiang kan dam ahcun ruahchannak kan ngei lo. Kanmah hlawknak za kan ṭuan lo. Ralhrang kan tei lo ahcun hmailei ah kan teifa kan tefa Kan mino miphun dang ram ah siangkai mi an tuar ding mi le an tem tuar ding mi kha kan thei ca ralṭha te kan aupi. Kan fuam lo bu zan chian nan sinah kan thazaang ṭhawn khawhnak ding ca le kan taih khawhnak ding kan aupi mi le kan khuam peng mi si. Keimah ca hlawknak pakhat hom lo tangka fung ka zong ka hmu lo ka au ruangah ka caan ka pek ruang ka hmu lo. Ka ti chim ahcun ka chungkhar zong hlawknak um lo ka ca zong hlawknak um lo. Ka miphun le ka ram ka dawt ca ka aupi mi si. Khakha vial selaw tu Hakha mino tlaihkhihnak kalpi cu ma si minung pasarih an tlaih cang caah fimkhur kan hau. Cun Hakha mipi zong dami an tam tuk caah nan fimkhur hau timi kha Hakha kong he chim ka van duh mi si. Khampat kong kha ka van langhter lai. Khampat kha SAC ralhrang minung pathum an si in ka theih tuzang lei kha. Khampat i a ummi SAC Khampat lei a ummi kan mipi ralkap pawl kha ka van chawn hna i online chungah thawngpang tete van linsa le tlaihhrem kong hna thawngpang um i kan mipi hna SAC ralhrang nih an tlaihhrem hna maw timi thawngpang ka hal hna. Le ṭha tein hlathlainak van tuah tikah an tlaihhrem hna lo. Hauka tu ah khan an van lut i ralhrang pawl nih zei nan ti la an ti hna an tlai hna i van ra hlah kan ti hna lo ma an ti hna i ralhrang pawl nih a pa kha voi hnih an beng an ti cun a fapa kha voi hnih an beng ve ti an ka chim. Cun nu kha cu aa tel ko le an thlah kir an ti hna la an kir ṭhan hna ti lawng kha thawngpang mu. Tlaihhrem le vei kha cu thawngpang zeihmanh um chih lo an ka ti. Keimah nih ka rong lei nih an ka than an ka than ning te i Kha cu an ṭial ṭialmi le an hei ṭial ve le kei thawngpang kei cu kan ralkap pawl ṭha tein khampat kong ka pehtlaihnak ka tuah hna maw kan ralkap pawl khampat kong tuah ka tuah hna cun khampat khua chungah mithi ruak paruk sac ralhrang ruak paruk kong kha cu kanmah ralkap lei nih lanaci hriampi an kaan hang hna ah thimi an si ti lei kha seh. Le khampat ah tlaihhremnak thawngpang a um timi kha cu kanmah Laimi zong an si lo i cun khampat khi cu tam deuh cu Hakha Thantlang an si ko sile ti kanmah Laimi lawng te an si. Khampat ah tlaihhremnak kong thawngpang tete a leng kha cu ka le karong lei a ummi kan ralkap hna nih cun tlaihhrem cu aa tel lo. Ralhrang nih cu an tlaih hna le an beng hna an vuak ko hna. Zei ah kai khampat le ra lut peng hlang kan ti hna lo maw an ti i an thlah ṭhan hna timi kha khampat lei ah tlaihhrem kong hei pehtlai in thawngpang kan lak khomi chung i nan sinah ka van chim khomi ka si selaw Kachin ram Kachin ram hi tuchung le nizan hrawng kha Kachin ram ummi ka chawn hna i zakhat ah 60 hin cu Kachin ram hi kan tai cang an ti. 40 hi a tang an ti maw? Kachin ram hi zakhat ah 100% ah khi 60 60% khi cu sold out si cang. Mission complete le 40% hrawng khi a tang. Le Kachin ram Kachin ram zong hi ralhrang hi a van det ngai hna tu. Bamaw le Seku lamkarlak zong hi tu ralhrang zong hi a van chuak ngam rih lo. Le hmun tam ngai hin cu an lak cang nain khuapi Bamaw le atu ralhrang Bamaw he atu a biapi bak mi si le Bamaw ralhrang he an ṭhuat khawh hna hin cun Chinram dothlennak tel chin in Kawlrampi dothlennak he Kachin ram he van limpa ah hin cun ralhrang thazaang van der ngai ti lai. E ralhrang thazaang a ṭhawnnak he Kachin ram hi a si ve. Le Kachin ram Bamaw in si Bamaw in ca van nam kho rih lo e. Zakhat ah 60 hin cu Kachin ralkap nih Kachin ram hi kan lak cang an ti. Like Rakhan ram zong he zakhat ah 60 cu an lak ve cang. E kanmah Chin ram zong kha zakhat ah 60 cu kan rak lak cang nain ralhrang nih zakhat kha va kan det i atu kan ralkap hna na sersiam lio si. Le kan Chin ram zong kan lungdong ding si lo. Kanmah Chin ram huap lawng zoh ding si lo. Kachin ram, Karen ram te pawl, Rakhan ram te pawl zeidah kan dirhmun a si. Ralhrang kan tai maw, kan det maw? A kan det maw zeidah kan law timi kha cuai thlai peng a hau. A ruang cu kaa daihnak he kan ni kanmah CC he ti ko selaw Chinland Council in cu kanmah law dirmi kan si lo ti cu mipi nan theih. Chin mipi le Chin kan dirṭi hna ti kan dirṭi hna i K3C chungah hin lai khen Kachin ti pawl a dangdang CC chungtel ti NUG ralkap ti pawl he remdaihnak sa zong ah khin bia ruat dih ding khi a hau. CC lawng nih ralhrang nih remdaihnak a serpi kho lo. KIA lawng nih a serpi kho ve lo. KIA KIO zong nih a serpi kho lo. NUG lawng nih remdaihnak a serpi kho lo. NUG K3C ṭha tein lungtlin hnu lawngah remdaihnak ser le ser kahdohnak kan kalpi la ti si le kalpi kha si. La tu tiang ahcun K3C le NUG nih cun ralhrang remdaihnak ser kha cu an lung ah um lo. Pehzul in kahdohnak an kalpi lai. E remdaihnak kan ser ko lai ba ngia tim te online chungah nitlak le nichuah le media te zong nan chim cawn tawn lai. Nan tha zong darnak nan zong bia an chim peng lai. Nitlak le nichuah le bia kha pakhat ah la hlah. Kan pu le nih remdaihnak ser zong na tim lo. Pia te chim ah cu pia te kan chim ko hna ka cu. Remdaihnak ser na tim lo. KIA zong Kachin zong K3C zong na tel lo. A tim lo. CC zong na tel lo. KIA zong na tim a tel lo. Kendia Kenju nu zong na tel lo. Ti a tel a tim lo. NUG zong na tim lo. Cucaah pehzulh in kahdohnak kalpi si lai caah kan ralkap tu zeitindah kan ṭhawnter hna lai timi kha na lungthin ah chia ko u. Hriamnam zeitindah kan zalpiak hna lai, zeitindah teinak kan hmuh khawh lai timi tu kha chia ko u. Nitlak le nichuah lei media cheukhat thli bantuk a hrangmi nih kan ralkap hna darnak le remdaihnak ser kong le Thantlang kir kong le Falam kir kong he pe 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 ti an chimmi pawl kha nan lung a chia hlah. Kha pawl bia chimmi nih khan kan pu le khan hnursuan hna lo i kha pawl bia chimmi nih khan mipi ca hlawknak le ṭhahnemnak zeihmanh chuahpi la lo. Kha pawl bia chimmi kha cu an chim lai a di ko lai. An chimmi chungah zei kan Chin ram ah cangmi nga ngai zong um bal lo tu tiang ah mu. An bia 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 ngai in an lakmi pawl nih an chimmi khi tuk u. Kan Chin ram ah an chimmi kong he pehtlai a cangmi thil zong um bal lo. A cang te la lo i a cang fun a cang bal fun lo. Zama pawl nih ka zeihmanh ngai an tuah khomi zong um lo. Kan ram dothlennak kong he pehtlai in kan ralkap thazaang darnak an chim i khi zeidah an darnak si ti na hal hna lua ṭha tein an chim kho la lo piat te chim ahcun. Kan sung an ti kan sung lo. Kan ra lak cu mi kan chut ṭhan mi si ko cu. Anmah hmunhma bel lak ṭhan ko cu. Kan chut ṭhan ve ko na la te. Meo hla zong khoi tuah. Falam a kum bak si mu. Tongzang a kum bak si. Khampat kanan ti a kum bak si. Kum hnih mipi ralkap nih an control dih hnu ah SAC ralhrang nih kum hnih chung timtuahnak ngai ve i rualo pe a kan nam i a kan chut ve. Kan nih zong kan sersiam ve lai. Kan nam ve lai, kan tai ve ko la ka si. A sersiam ka atu tan kan tai ah hin cun Tongzang siseh, Kale Tamu siseh, Tamu peng siseh, Khampat Kanan po siseh, Tongzang siseh, Falam siseh, Thantlang siseh, atu tan kan tai ah hin cu SAC ralhrang cu a tho kho lo hrimhrim. Kan tai ah cu atu bantuk hin a kan chut kho ti lo. A ralkap thazaang a di tuk cang. Cunglei lawng thazaang ngei cang tu ah a ralkap an thi tuk, hliam an tuar tuk, mipi sin an ap tuk, hriamnam sakhan an chut tuk. Le atu tan hi caan ṭha kan ngei bak mi si. Cu caan ni tlak lei ni chuah lei mifim pawl nih mipi thazaang dar ding in ralhrang he remdaihnak ser kong, Thantlang kir kong, Falam kir kong, kan ralkap hna zei an si lo kong an chimmi kha zeitik hmanh ah ram caah dawtnak taktak a ngeimi le miphun daw ngai an si lo timi kan thinlung ah rak chia ko. Amah nih kan ram ca zeihmanh ṭhahnemnak an chuahpi la lo i amah nih kan ram ca kan ram ca teinak kong si tei lonak kong si zeihmanh thei ngai mi um lo. Kan tei si le e an tei an ti la le mipi ralkap kha vancung tiang kha an cawisan hoi hna lai. A van a van sung deuh si le zeihmanh si lo ti la le mipi du cin khan bia khan chim ṭhan lai. Kaka an i timmi lan tuam si ram daw lungthin an ngei lo miphun dawtnak lungthin taktak an ngei lo. Kha pawl bia chimmi nan lak chung le nan thi lo nan chia chung ko cu amah bantuk nan si ve ko lai i nanmah nanmah kha buainak buainak nan ser peng ko lai nanmah nanmah kha harnak nan pek lai nan lung dong lai nan lung dong kha nan thei pek hna lo nan ngaihchiatnak kha nan thei pek fawn hna lo. Cucaah atu lio ah nan caah pakhat a ṭha bikmi cu kan ralkap hna nih zeitindah ramdaihnak ser an i tim lo caah zeitindah teinak kan hmuh khawh lai tiin lam kan sialpi ung law kan ralkap hna thazaang pe ko hna u, dirkam ko hna u. Khakha a ṭha bik best way, best option kan ngeimi si. Nithlak lei, nichak, nichuah le nithlang lei thawngpang nan theimi le an chimmi pawl kha ngai hlah u. A zei pipa zong chuahpi lo ram caah. Teinak lam a kawlmi tu kha thazaang pe ko hna u. Teinak lam caah a aumi biadik a chimmi kha ṭan ko hna u, kalpi ko hna u. Amah pawl bia chimmi ruangah kha kan lungdong ne um lo, the Chinland Formation ka lungdong lo, kan pu zong lungdong hlei lo. Kan tei lai. Zeitindah kan tei lai ti tu kha kan bawm mi si ko. Kan tei lai. Me ong hla ma lungdong hmasa lai kan mah. Ka se. A kan ṭhuat sile man cicek in kan deng che. Kan deng sile man cicek kan dek ve kan deng ve ko la. Ralzam mi zong kan ba tuk cang ti hlah. Nan ma da na a ba mi kan ralkap ram ram han um. Amah hman lo dong lo. Ani miphun miphun dang ram ah zam ko i inn hlan ko ṭha te um ko mi nih vel hlei i online chung kan ba tuk ti ka bia chim le mipi dawt ngai phun in bia chim mi pawl kha kha nan bia rak i sum o. Kan ba tuk cun bai ngian mipi zangfak tuk an si te nan zangfak tak ah mipi ca zeidah nan tuah piak mi hna um? Hmm? Online chuah au khomi pawl kan mipi ca kan mipi kan kan zangfa tuk cang hna nan ti. An ralzamnak ah zeitin nan bawm piak hna nan bawm hna maw? Thantlang peng ca zeidah nan tuah? Hakha peng ca zeidah nan tuah? Falam peng mipi ca zeidah nan tuah? Falam mipi Thantlang mipi ca an ralzamnak zeidah nan bawm hna? Amah nih a kan bawm i ti thong ka thei bal lo ee. Amah nih cucu a kan tuah piak ti ka thei bal lo ee. Amah nih kan ralkap ca cucu a tuah ka thei bal lo ee. Khakha ma ram dawt, khakha ma miphun dawt, khakha mipi dawt, ka lawng mipi a dawmi si hlah usih. Kan lungthin tak in daw hna usih. A zei maw kan ram kong le kan Chin ram kong a thei ngai pungsang i kan ralkap hna dirhmun le cawlcang le thei ngai pungsang pungsan i zeihmanh si ti lo bai nge ti kan au kong ka chim cu a chung taktak ah zei nan hngal mi um le nan thei mi um. Kan tai la tai la lo zong nan thei ṭung lo. Pathian lo nih a thei. Pathian le kan ralkap hna nih an thei. An ngam an zum tuk. Mipi tu nih hriamnam nan zelpiak kha an duh bik mi si ko. Nan mawhchiat hna zong an ing ko ni cu. An ti hna lo. Kan sung nemam lo. Kan sung lo. Chikkhat te kan hnu kan sau tak si ko cu. Zia sung sung lo. Puai a di hnu i kan sung ah ka ca sung si. Puai di lo te. World Cup nan zoh ko kha bawlung chuih ko kha na hmu ko ta. Kawl kha veve van kawl hrawng hra hong dah tai la kan thei ṭung lo. Kan zoh ko cu. Kan ruat ah ve amah khi a sung men la amah khi kan sung men la kan ti. Tukum zong ah Argentina nih a champion la nan ti. Chikhon Spain nih a champion la an ti. Nan ruahnak cu nan chim cio. A donghnak ah bawlung chuih caan ah van dih. Spain nih a tei ko. Kha kha kan dothlennak tuk si ve ko. A caan ah Argentina nan zum, a caan ah Spain nan zum. Puai a dir lo. I a dir lo caah a dih tikah kha a fiang te ko lai. Atu atu bawlung chuih bantuk in Spain kan zum. Argentina kan champion ter hna lai atu ah. A tak ah Spain an tei ko cu. Kha thil kal dan si. La chim ka tum kan dothlennak zong Meo Hlan nih a kan tei tuk e bai nge kan ti. Caan a dir lo. Zeidah a cang lai timi kan thei lo. Kir kong hna ka ceih duh hlah. Kan ralbawi hna an rian ṭuan an ṭuan ko, an kalpi an kalpi ve ko. Anan ni kan ni kan ṭhut hmun i kan ralkap hna ramtang an dirhmun a cawlcang na keimah tluk ah thei nan um la lo li chim lo tein ka bia ngai mi pawl hi kan ralkap dirhmun ka keimah tluk ah thei nan um la lo. An timtuahnak zong keimah tluk ah thei nan um la lo. Kan pu le ka tinak si lo ka ka bia ngai mi pawl i fak si lo. Chun he zan he ka pehtlaih hna, an dirhmun ka hal ka vei hna. An lungthin zong ka thei. Kan lungdong an ti bal lo zeiti hmanh ah kan ṭha ko, tei ko lai. Kan mipi tu nih ka thazaang kan pe ko hna seh, hriamnam kan cawk piak hna seh an ti. Kan bawlung chuih ka bawlung chuih ah khat ka ti kha, World Cup he cu khat ko. An chuih hlan ah Spain Argentina nan champion ter hna. A dong ah Spain a tei ko cu. Kha zong kan dothlennak zong atu ah me hlan nan teiter. A donghnak nan thei ṭung lo. A donghnak nan theih ṭung lo. A donghnak phak hlan cu cu mipi thazaang darnak zong ka chim duh hlah, langhter duh hlah. Kan ralkap nih teinak zeitindah hmu khawh lai ti tu ka thazaang pe ko hna u. Hriamnam cawk piak ko hna u, thlacam piak ko hna u, thazaang pe ko hna u. A zei maw kan Chinram dirhmun a thei ngai pungsan pungsan ni le kan Chinram ah a um bang in kan ralzamnak in le kan umnak ram ṭha ṭha in kan Chinram dothlennak kong ah hin kan tei bal la lo, kan sung bal la lo. Tiin Argentina le Spain final na cu i kan zum hna bantukin Argentina kan duh le kan cakter kan duh le Spain kan cakter a donghnak cu Spain na tei ko cu ka kan kal dan cu si ko. Atu nan kong Chinram ko chimmi pawl khi a ṭha te va hal hna u. An thei huaha mi an ba lo pe te kan chim hna mu. US ummi, Canada ummi, Australia ummi, Denmark ummi a dangdang mu. Kan ram ko chimmi la phuami pawl khi minung pahra pakhat bak an si la lo ṭha ten thil a theimi a chung thil re zei ngai hngalmi lan theimi um lo. Ralhrang Telegram nih an ṭialmi le ralhrang Telegram nih an phuanmi pawl khi mi mipi sinah khan a chim hna si ko cu. Kan nih cu kan meeting kan ralkap kan hmu hna ee. Ramtang ummi kan mipi he kan ralkap pawl video he kan khawl ee. An hmun ram ah kan riak ee. An rawl kan ei ee. An ti kan ding ee. A ti a ding an ti a ding ve mi kan ralkap pawl ti a ding ve mi an inn ah it ve mi an tuarnak a tuar ve mi hman nih kan tei ko lai kan ti lio ah hin daw Ram a, kan ram a ṭhat lo ruangah ram a chuah takmi hna nih kan sung ko lai kan ti i mipi thazaang darnak ding le kan ralkap thazaang darnak ding lo te online chung kan aupi le kan khuampi cu a zei maw kan Chinram dirhmun kan mite an mite an hmumi le A kut a tongmi hna khi kan hei lo cu. An inn chungah hnarte zeizah dah um ti hma a rel kho. An inn chungah hnarte ant kan ti la cu mirang cu hnarte pa zeizah dah inn chung an inn chungah um timi hma a rel kho lomi nih khin do kan ram dothlennak kong he pehtlai a sung ding le a ong ding hna khi kan ta piak cu. Ngol viar u. Nan tua lomi le nan hmu lomi le nan tong lomi kha hmu bantuk la tong bantuk mipi sinah khan kan ralkap thazaang dernak kha chim hlah u, phung hlah u. Ngam tein kan dothlennak kan sung lai ti nan nan ruah cu rak ra la Chin ram ah rak kir u. Kan ralkap thazaang ra zoh u, dirhmun zoh u. Zeitluk dah an pa rih, zeitluk dah an tang rih, zeitluk dah an cak rih, zeitluk dah an ṭhawn rih. Ra zoh u. Zei kan ralkap dirhmun le sining man zeihmanh thei hua lo i kan mipi sinah kan tei ti bala lo e kir u hei ti phun. Kan mipi in kirter cang hna cu tuah piak hna hei ti phun. Atu lo inn saknak ding caah tangka nan khawl tim zong ka thei mu ka hngal lo. A caan phak te ka phuan la ka ra zo te kha zong kha a dai la tin ka ruat hlah. Ka zai maw zai si lo a dikmi ka chim kha ruang nang ka fua ka fua ko. Kan mipi nanmah ruang kan mipi thazaang dar le kan ral tai lo nak in cun nanmah pawl kha bia tel ah del ah kan nan ṭha deuh. Le tuzan kan ruah khom cu ka vel selaw tlang ka van tar lai i Hakha ah ralhrang nih mino pasarih leng an tlai cang hna. Cun Thantlang tuchung kahdohnak a dai, bawm thong a dai, meithal thong a dai, ruahpi a sur caah Thantlang peng Sopum hrawnghrang ah ummi lei Thantlang lei lava lei khi lawlaw se razul tuk hlah ran ra tuk hlah timi kha chim kan duh hna. Sopum le tlangrua karlak fimkhur rong khualtlawn timi kha chim kan duh rih hna. Cun Hakha khuachung ah mino fimkhur u, Hakha khuachung ah mipi a hlei nu pawl dongmi ka den he bag style ngai i put in nan bag chungah tangka chia le phone ken le ṭhi i awi phun i vak le chuak ah i ralring u. Hakha dami ah an tam tuk. Khampat lei ralhrang nih nu an tlaihhrem hna timi thawngpang nan theihmi kha ka rung lei ka hlat ning in cun nang kal ca ka hei chim ko lu mu. Tlaihhrem a si lo. A pasal a pa le a pasal tu kha chiat kan beng hna i an kirter hna. Zeidah Khampat ah nan ra tuah hna ra ti ti ka si. Kachin ram zakhat ah 60 ralhrang he an tai cang, 40 hrawnghrang a tang. Rakhan ram zakhat ah 60 an tai cang, 40 hrawnghrang a tang. Chin ram he zakhat ah 60 ka rak tai cang lai. Atu zakhat ah 50-50 sawma sawma in kan dirhmun a si lio si. A hong dah tai lai tim kan thei lo. Kalpi cung ma si. Ralhrang nih an timtuah bantukin mipi ralkap zong nih timtuahnak an ngei ve. World Cup nan zoh lio i nan zum ning sawsawh in kal hlah law zeitindah kan tei khawh lai timi tu kha kan ralkap hna thazaang pe hna usih timi ka chim ka van duh mi si. Tuzan kan ruah khom kha vial selaw thazaang tu ah kan ruan tha te hna lai. Atu tiang ta Chinland information a ka dirkam tu nan dihlak cung kai lawm, a ka dirkam lo tu zong nan cungah kai lawm. Na lungfim tikah cun the Chinland information bia he a dik mi a si tiin a ka dirkam nan nang ka dirkam ve te ṭheo lai tiah ka ruah. Up here, God bless you all and see you tomorrow night on time, guys. Love you all.